plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter pour sauver ce qui nous reste. Pas de pont à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'aime mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Y'a pas de plan que je puisse monter
à dynamiter pour tenir loin de Brest. Confiance et foi baisse, j'ai mes faiblesses. Acte manqué, là-dessus je stresse quand les faiblesses enfin. Eccoci qui al termine della partita tra Pizzari e New Vegagel, terminata con il risultato di 4-2 per Pizzari. Siamo qui con Sirio Silvestre, allora chiedo le sensazioni per questa vittoria. Le sensazioni prima di tutto è divertimento, di puro divertimento, perché poi quando esci col sorriso vuol dire che qualcosa di buono l'hai fatto al di là a prescindere dal risultato. Quello è lo spirito che comunque deve contraddistinguere il torneo innanzitutto, e poi lo spirito del nostro gruppo, della nostra squadra. Innanzitutto noi giochiamo per divertirci, poi se viene il risultato è solo a completamento di quello che poi è lo spirito, ecco. Le sensazioni ovviamente sono sicuramente positive, perché poi pensiamo solo a quello, al di là, a prescindere dal risultato. Ecco, nel primo tempo Pizzari in vantaggio, come nel secondo tempo? 4 gol di Cozza, però coesione di gruppo. Sì, ma infatti lo spirito di gruppo comunque poi ti aiuta, comunque ti agevola nel compito, te lo facilita, perché poi le cose magari basta con uno sguardo per capirti, per intenderti, non significa che qualche idea tattica magari ti può mettere in condizione di segnare o magari di vincere la partita. L'intesa di gruppo è anche a livello di divertimento, di sorriso, è quello che poi alla fine quello che dobbiamo trasmettere anche agli altri, a chi ci vede, perché deve essere questo lo spirito. E quindi mi scuso con i miei compagni perché sono arrivato 5 minuti in ritardo, però alla fine il risultato ci ha premiato. Ecco, legato al futuro e anche dando uno sguardo al passato, state iniziando ad ingranare. Sì, abbiamo peccato la prima partita perché non eravamo quelli che siamo adesso, ma non è una scusante, non è un alibi, ci mancherebbe. Le partite vanno comunque giocate a prescindere da chi scende in campo. Loro la prima partita l'abbiamo seccata perché sono stati più bravi di noi siamo stati meno bravi. Siamo cresciuti sotto l'aspetto di gruppo, di spirito, di concentrazione, determinazione, di aiuto reciproco, ecco. È quello che poi queste sono le qualità che devono far parte in un gruppo, devono essere comunque interpretate in maniera positiva da parte del gruppo. Ok, grazie.